Pengidup kami, laban nadai utai dipelalai di mua Nuan. Ampun pengidup kami Tuhan, pengidup kami, kami ngaku kami mensia ti mayuh pengelemi, mayuh pengurang. Tang Tuhan Yesus ulih pengasih Nuan aja kami ulih diampun ke Nuan, ulih pengasih Nuan aja kami ulih dilayak ke Nuan Apai di syurga. Tuhan awak ke pagi tu, Tuhan tu semua kami ke datai, Tuhan Yesus. Ulih ngasai ke pengasih Nuan pengerindu Nuan lebuh kami nemu Nuan ngampun ke pengidup kami. Ajar kami mega ngampun ke orang bukai ti bisi ngenusah tau ke ngemedis ke ati kami Apai di Surga laban jaku Nuan madah lebuh kami ngampun ke orang bukai Nuan mega deka ngampun ke kami. Ampun ke semua orang ke ngelingi kami ke diasai ke kami ngemedis ke ati kami. Ngenusah ke pengidup kami. Tuhan awak ke pengidup kami berkenan di hadapan Nuan. Tuhan Yesus kami terus nyerah ke gempuru kami ari pun nyentuk ke penemu, lebih agi bala menyadi kami iya ke ngambi bagi dalam ngiring kami dalam lagu puji sembah enggau main muzik mega Tuhan bala anak-anak kami ke main temburin mega penyanyi latar enggau ke bekunsi ke jaku Nuan. Urapi semua sida iya. Kena semua sida iya nyadi selalu berekat Nuan. Nyadi perengka nuan pagi tu. Awak ke nengah pengidup sida iya sida iya ngasaika saup ke datai ari nuan ulih nyadi perengka Tuhan ke dikena nuan ngemesaika nama nuan. Semua kami ke datai nadai dikelaung ke nerima berekat serega nuan ari anak-anak kami ke agi mit nyentukka kami ke tuai besai Apai di serega awak ke kami nerima pengasih nuan, nerima pengerai tubuh pengerai semengat. Nerima pengelantang kami ti datai ari Nuan. Terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan terus besereta dalam gempuru kami, besereta mega dalam pejalai menyadi kami ke benung dalam ti nuju ngagai gempuru kitu Apai di Surga baka nya mega Tuhan ti Nuan merekat mega bala menyadi kami bukai ti enda sempat datai enggau kami. Awak ke sida mega Tuhan Yesus ulih datai ba ati kita. Datai mega Tuhan Yesus muji nyembah Nuan sereta belajar ke jaku Nuan. Semua nya kena kami muji, mulia, ngemesai ke nama Nuan siku aja. Terima kasih Apai di surga ke pemanah Nuan. Terima kasih. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami dah besampi. Amin. Amin. Meh kitai duduk situ. Okay, beri basa mulia ke Tuhan. Okay. Aku enggau bansa besai enggau bala menyadi kitai deka pagi seiring pagi tu. Okay. Check one two. Test. Selamat pagi, Shalom. Puji Tuhan, pagi tu kitai ulih sama ngulu ba ditu pagi tu. Sebedau kitai start beguru, aku ka nanya bisi orang baru pagi tu? Bisi? Bisi orang baru? Orang ke baru keterubah datai ke gereja BEM. Aku ninga bisi menyadi kitai ari Kali Kabo ya. Betul? Puji Tuhan. Selamat pagi. Selamat datai ngagai BEM Bandar Saratok. Tuhan memberkati. Aram kitai sama ka bediri kitai start puji enggau nyembah Tuhan. Ati ku gaga, ati ku gaga betemu enggau nuan. Aku pinta nemu ati Gereja Tuhan akan terbang. Datai Tuhan dengan kitai demi nama Yesus. Kitai demi nama Yesus. Demi nama Yesus. Haleluya. Kasih tu boleh datang dengan mayuh macam cara anak. Tapi kasih yang kekal, kasih setia mina ari Yesus. Mina ari Tuhan aja. Yesus kekasih jiwa aku. Ku angkat lagu pujian tinggikan namamu dengan gendang berbunyi berbunyi dengan hati. Oh, ku bernyanyi Haleluya, Yesus kekasihku. Jiwaku sungguh percaya padamu, karena padamu kau Ku angkat lagu pujian tinggikan namamu dengan gendang berbunyi berbunyi dengan hati. Oh, ku bernyanyi Haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang berbunyi berbunyi dengan hati. Oh, ku bernyanyi Haleluya, Yesus kekasihku. Ya. Cukup masuk ke ruang sembah. Kita mempersiapkan diri. Kita fokusnya Tuhan aja. Kita muai fikir fikir ya kacau kita ini. Pelan-pelan ke sungguh baik. Engkau sungguh baik. Muliakan bagiku. Ku naikkan syukur. Ku naikkan syukurku. Buat hari yang kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmatmu. Selalu baru. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolonganmu. Besar setiamu di sepanjang hidupku. Bahkan kau sungguh dalam hidup kami. Engkau sungguh baik. Kasihmu melimpah. Ini untukku. Bapakku berterima kasih. Betapa hatiku Tuhan Berterima kasih Yesus Kau mengasihiku Tuhan Kau memilikiku Hanya ini Tuhan Hanya ini Tuhan Persembahanku Segenap hidupku Jiwa dan ragaku Sebab aku miliki Harta kekayaan Yang cukup berarti Untuk persembahkan Hanya ini Tuhan Permohonanku Terimalah Tuhan Persembahanku Pakailah hidupku Sebagai alatmu Seumur hidupku Betapa hatiku Betapa hatiku Tuhan Berterima kasih Yesus Kau mengasihiku Kau mengasihiku Tuhan Kau memilikiku Memiliki Hanya ini Tuhan Hanya ini Tuhan Persembahanku Terimalah Tuhan Segenap hidupku Jiwa dan ragaku Hanya ini Tuhan Hanya ini Tuhan Permohonanku Terimalah Tuhan Persembahanku Pakailah hidupku Sebagai seumur hidupku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Tuhan kami mengucapkan syukur ya Tuhan. Kami berterima kasih ya Tuhan untuk kebaikan-Mu ya Bapa. Kerana kasih-Mu ya Tuhan kami diselamatkan ya Tuhan. Oh haleluya Jesus, terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan untuk berkat yang Kau berikan kepada kami ya Tuhan. Haleluya Jesus, haleluya. Di nama Tuhan Yesus Kristus kami dah bersampi. Amin. Anak gue ya, anak gue duduk. Kita ubah pemeri. Kita bisa duty tangguh hari itu pemeri umum ngau tabung gereja. Kita tengok pemeri kita main satu lagu puji. Ya, sungguh bangga Bapa. Tentang apa yang kami miliki. Berarti dunia dibanding dengan janjimu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati. Karena ku tahu ini menyenangkan hatimu. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Sebab tiada berarti bila dibanding dengan kasihmu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati. Karena ku tahu ini menyenangkan hatimu. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Sebab tiada berarti bila dibanding dengan kasihmu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati. Karena ku tahu ini menyenangkan hatimu. Sungguh ku bangga, sungguh ku bangga punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga, Yesus, atas pengorbananmu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasihmu. Kasihmu menyelamatkan, kasihmu pengharapan. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Tiada berarti bila dibanding dengan kasihmu. Namun ku ingin memberi dengan sukacita di hati. Karena ku tahu ini menyenangkan hatimu. Karena ku tahu ini menyenangkan hatimu. Karena ku tahu ini menyenangkan hatimu. Haleluya. Kau ke pastor itu, sampai ke pemerintah. Ya Tuhan Allah telah persuka kami besampi dia ketangguh dari perjalanan dari besampi dia kerja ikut dia dan bulu dalam kalu ya Tuhan berkat sedaya. Tapi juga Tuhan Yesus sedang tidak sempat juga non berkat sedaya. Masuk apa mayat terkerasa tidak boleh baik. Mana Tuhan Allah dia berkuasa, dia penuh pengasih jaga ketiak itu penabian juga dalam berbuat Tuhan. Besok kami sampainya sedang tinggal berbagi media pengawal Tuhan, ngadu matur duit ya Tuhan. Kita kami dengan baik pemerintahan Tuhan di dalam dunia itu Tuhan, dalam hidup kami, Pak bangsa kami, Pak gereja kami Tuhan, penyertaan dan nolong kita penemu kenal. Supaya juga gereja penuh ya Tuhan, sedang gereja ya Tuhan, lewat ini penuh dengan hidup. Kita aja ada penuh Tuhan, awak sedang ngasih gereja ya Tuhan, kau tulus, supaya juga kami percaya kami sudah benar kena Tuhan maka oleh kena sidang Tuhan maka makan sidang Pasal gereja kami dekat kemai Perintah Tuhan, Tuhan Ayo dekat naik berkat air Lalu aku dari banyak Tuhan dikenakan gereja pengawal dan Tuhan Pak Lu Tuhan kami sah. Terima kasih Tuhan untuk selalu kami dalam nama Tuhan Yesus kami sudah sampai. Haleluya, amin. Untuk kita nyerah ke awak dengan Pastor Billy. Okay, kita pada buku kudus kita ke bisi dalam 1 Korin 1 Korin bagi ke-11 ayat ke 23. 1 Korin bagi ke-11 ayat 23 ngagai ayat ke 31. Di dalam 1 Korin bagi ke 11 ayat 23 ngagai ayat ke 31 kita gunanya. Betul jaku Tuhan. Di atasnya ditulis pemakai Tuhan. Ayat ti keterubah. Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti dibai aku ngagai kita. Malam Tuhan Jesus dijual, Iya ngambi ruti. Mai terima kasih ngagai Allah Taala. Mechah ka utai nya lalu bejaku, Tu tubuh aku dibai ka kita. Gaga tu kena ngingat ka aku. Baka nya mega udah iya tembu pemakai, iya ngambi mangkuk lalu iya lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggang ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingat ka kena ngingat ka aku. Reti iya genap kali kita makai roti lalu ngirup ai mangkuk tu kita madahka pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Keba nya barang sapa makai roti Tuhan tauka ngirup ai mangkuk nya iya ngena jalai ti enda bebasa iya bedosa ngelaban tubuh enggau darah Tuhan. Nya alai. Genap iku orang patut ngabas diri empu dulu udah nya baru makai roti nya lalu ngirup ai mangkuk nya. Laban enti enda ngelala reti tubuh reti tubuh Tuhan, lebuh iya makai roti enggau ngirup ai mangkuk nya, iya ngukum diri empu lebuh iya makai enggau ngirup nya. Ayat 31, Nya kebuah mayuh kita lemi sereta sakit lalu mayuh mega udah mati. Enti kita ngaba diri empu dulu, kita tentu enda kena tinggal ukum Allah Taala. Jalai besampi kitai. Ya Tuhan Jesus Allah Taala ti bekuasa, pagi tu Tuhan kami deka ngambi bagi ba pemakai peningan Nuan Tuhan Jesus. Iya ti udah diajar Nuan diasuh Nuan kereja kami. Tu kena ngingatka Nuan Tuhan udah mati maya regang, lalu kena kami ngingatka ukai semina pemakai tu Tuhan tang kami ka ngingatka ba seumur idup kami, kami deka besaksi ke Nuan, Tuhan Jesus, di dalam pengidup kami ninting hari Kisah Diatu. Diatu kami ngambi bagi tu Tuhan kami minta skill, kuasa guna Nuan tiap iku anembiak Nuan ti ngambi bagi. Ba pemakai pengiran malam pagi tu Tuhan kami serahkan diri ba jalai Ya. Nya alai Tuhan, kami besedia. Kami nemu Tuhan dalam pengidup kami. Apai yang surga, kami besedia deka ngambi Tuhan bagi ba pemakai pengiran Tuhan Jesus. Kami udah nemu, udah masa diri empu Tuhan dalam ati kami. Kami besedia Tuhan deka ngambi bagi ba pemakai pengiran Tuhan. Setiap iku kami ti deka ngambi bagi Tuhan, Awakka tiap iku sida ya Tuhan, ngambi roti enggau ai ngambi Tuhan kami sida ngagai Nuan. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan ngajar sida ya, ngingatka semua nama utai ti penanggul dalam pengidup sida ya. Nya alai diatu sida ya mai niat Tuhan ngagai Nuan Tuhan Jesus, ngelekaka iya di mua Nuan awakka sida ya Tuhan ulih ngambi bagi ba pemakai pengidup Tuhan lalu ulih besaksi ke Nuan Tuhan. Dini aja endur sida diau di idup Tuhan Jesus Kristus. Terima kasih Tuhan kami serahka ajar tu di dalam nama Tuhan Jesus. Amin. Ke guna minta berapa iko pelayan ti deka nulung dalam bagi roti enggau ai kitai. Jaku Bup Kudus madah, Roti nya ngelaban ke tubuh Tuhan. Ke tubuh Tuhan, iya nya Allah Taala kitai, Tuhan ti udah rusak ketegal dosa kitai mensia, ti udah mati ke kitai, ti mai pemaik ke tiap iku mensia. Lalu ai nya mega nya ngelaban ke darah Tuhan. Kitai nya Allah Taala ti udah diajar ngusung Iya lalu darah Iya tesiur. Nya meh ti nuchi meresi pengamah dosa tiap iku mensia ti ngambi bagi ti nerima Tuhan nya nyadika Allah Taala lalu pengelepas dalam pengidup sida iya. Tiap iku kitai ti ngambi bagi patut udah dibaptisa. Jadi ambi kaya hari sida ti ari gereja bukai pan kami kita ti pinta enggau kami ngambi bagi makai pengingat Tuhan tu ari gereja bukai. Nyadi kami besedia kami senang ati kita ngambi bagi enggau kami makai pengingat Tuhan pagi tu. Semua kitai mensia ditebus oleh Tuhan Jesus ti Allah Taala enggau tubuh sereta daya ti amat berega. Iya meh Tuhan enggau pengelepas semua mensia. Iya ti ngaku, arap, ke Iya, ti ngaku Iya nyadika Tuhan dalam pengidup sida iya. Jadi ambi roti enggau ai tau jenuh meh jemah Tuhan besampi ba nuan. Udah kita ngambi bagi ngambi roti enggau ai nya besampi ngagai Tuhan minta pengirau Roh Kudus Tuhan laban kitai deka besaksi ke Tuhan dalam idup kitai maya ti deka datai berengkah diatu. Ba selama iya. Datai ke Tuhan datai ila. Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita, malam Tuhan Jesus dijual, iya ngambi roti, mai terima kasih ngagai Allah Taala. Mechahka roti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku dibai ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah iya tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku dalam pengidup. Nya alai, genap iku kita patut ngaban diri empu dulu, udah nya baru kita makai roti enggau ngirup ai mangkuk nya. Nyadi abas diri empu kitai di mua Tuhan, jenuh kitai. Iya agi bisi sapa ke tinggal kena kelawang ke temua tu jadi ngangkat jari kita awak ke sama semua kitai sama-sama bulih. Sapa ke bedau ngaga jai kita madah ke. Cukup nggih pendam. Nangka ke jai nambah ke bedau. Ngai ke tinggal kitai sama-sama. Enti kitai udah ngambi bagi ngambi reti alai kitai besampi nyema Tuhan dalam ati kitai. Lalu agi ku mai kitai dalam sampi. Kitai nganti bala kitai agi bedau jauh. Enti kitai sama-sama. Jam kitai besampi. Ya Tuhan Jesus, diatu aku udah megai roti tu Tuhan, lalu ai bisi ba jari kami Tuhan, ti udah besedia deka ngambi bagi ba pemakai pengingat Nuan Tuhan Jesus. Ya Tuhan beri kami pengering, beri kuasa kudus Nuan makai enggau minum ai tu Tuhan. Awakka pengering Allah Taala ulih nulung kami Tuhan, ngingatka Nuan Tuhan dalam pengidup kami, ukai semina lebuh kami makai tu Tuhan enggau ngirup iya, tang awak kami ngingat iya enggau pengidup kami seumur kami idup ba dunya tu kami deka besaksi ke Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Apai Surga. Berekat semua kami Tuhan. Tetiap iku kami ti ngambi bagi. Tuhan Apai Surga kami minta pengering Allah Taala. Terima kasih Tuhan. Tu uti Tuhan ti nyadi ke tubuh lambang nuan ti udah dipechahka dikena Tuhan. Nebus kami. Dikena Nuan ngelepaska kami ari pengidup lama kami tang diatu kami bulih pengering ari tubuh Nuan Tuhan Jesus ti nyadika pemakai pengidup semengat kami dikeringka semengat kami Tuhan besaksika pasal Nuan Tuhan Jesus. Mega ari tu Tuhan Jesus nyadika pengering ti nuchi kami ari semua dosa. Bengkah diatu Tuhan Apai Suka kami deka lebih agi rindu idup. Sejalai enggau nuan Tuhan Jesus idup dalam pemenang enggau pengelurus lalu deka besaksi ke nuan Tuhan Jesus lalu penampak deka manchar dalam pengidup kami mayuh orang deka arap ke nuan Tuhan Jesus nengah pengidup kami. Terima kasih Tuhan kami serahka ai roti tu Tuhan ngagai nuan awak ke nuan mangkat ke iya nyadika pengering pengidup semengat kami. Haleluya dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amin. Kitai makai roti lalu kitai makai iya. Lalu enti kitai udah makai roti lalu kitai ngirup ai. Sampi kitai. Ya Tuhan Jesus Allah Taala ti bekuasa kami udah. Ngambi bagi ba pemakai pengingat nuan Tuhan Jesus. Tubuh nya. Tubuh nuan dilambang enggau roti Tuhan, tau darah nuan dilambang enggau ai tu Tuhan Jesus. Iya ti mai pengayang ka pengidup semengat kami. Iya ti nuchi kami, nyerara kami ai pendiau pengidup dunya tu Tuhan. Diatu kami idup begulai sejalai enggau nuan Tuhan Jesus. Kami deka merita ka. Pemendar pengidup ti meruan Apai Surga ngagai orang bukai. Tuhan Apai Surga kami serahka. Tu meh Apai Surga pengidup kami. Kami udah ngambi bagi nuan mai pengayang ke kami. Terima kasih berkat semua nembiak nuan Tuhan Jesus. Dira nama Tuhan Jesus kami udah tembu enggau baru ngambi bagi pemakai pengidup Tuhan. Kami serah ngagai nuan awakka pengawa tu dikena kayu besai ngemulia sereta ngeninggika nama nuan. Dalam nama Tuhan Jesus kami ada besampi. Amin. Enti kita sereta enggai menyadi kita ti bekunsi ke jaku Tuhan. Okay, shalom. Selamat pagi. Selamat hari Minggu. Selamat muji Tuhan, selamat ninga jaku Tuhan. Semua selamat. Ke ngawa tu pengangau ke bala anak kitai datai semua anak sekula minggu ke deka besampi ke sida iya lalu kitai mega deka besampi ke bala muda mudi ti ka enggau gempuru ti digaga ba tadika kitai din lalu ngambi bagi melayani sida pagi tu iya nya nyadi kitai brother Dom ke kitai terus besampi ke bisi pelayanan. Tu pagi tu kan ngawa tu ku ngangau ka menyadi kitai beseinga ngiring kitai dalam sampi. Ke ngangau ka bala anak kitai datai ke mua bala anak sekula minggu. Okay, kitai besampi bala anak nya kitai, bala uchu kitai ke bisi semua ditu. Kitai besampi sida nyerah sida iya sida iya majak sida iya mit, sida iya ulih ingat nama ke ngajar bala cikgu ke ngajar sida iya besekula Tuhan meri penemu mega ngagai bala cikgu ke ngajar sida iya. Semua kitai besampi lagi ku ngambi sampi kitai. Tuhan Yesus, sekali agi kami datai ngemaruhka diri di mua Nuan. Kami, Tuhan Yesus, nyerahka semua bala anak-anak uchup medu di mua kami, Apai di Syurga. Kami meri terima kasih ke pemanih Nuan, laban Nuan udah meri, Tuhan, bala anak uchup tu dalam ruang bilik kami masing-masing. Kami nemu nya, Tuhan Yesus. Pemanah nuan ti chukup besai diberi nuan dalam ruang bilik semua bala keluarga menyadi kami. Tuhan Yesus kami besampi, Tuhan pagi tu, awak ke Roh Kudus nuan nyaup bala anak-anak kami bala uchu ke demua tu Apai di Syurga, awak ke lebuh sida iya belajar ke jaku nuan, sida iya ulih duduk jenuh. Tuhan, baka nya mega lebuh Roh Kudus nuan betelai dalam ati sida iya, sida iya ulih ingat. Ulih nemu, ulih belemati ke jaku nuan, ulih nyimpan jaku nuan, bepegai ba jaku nuan sepemanjai umur idup sida iya Apai di seruga awak ke sida iya nyadi anak Tuhan Yesus dalam ruang bilik, nyadi berekat dalam pengidup sida iya dalam ruang bilik sida iya, dini endur sida iya beridup Tuhan Yesus besekula, gawa lebuh sida iya besai, semoga sida iya tetap nyadi berekat nuan. Laban jaku nuan ti diau, ti tinggal, ti bepegai, dipegai sida dalam pengidup sida iya. Berekat sida iya mega ari pengerai dalam tubuh sida iya Apai di surga. Enti sida iya ke bisi pemedis, nuan meri pengerai ngagai sida iya awak ke nadai nanggul sida dalam besekula, nadai nanggul sida iya. Tuhan Yesus pemansang sida iya besai Apai di surga. Nengah pengidup sida iya nama nuan deka dibesai, ditinggi, dimulia dalam ruang bilik sida iya. Dalam kami mega ti. Begulai enggau sida iya Apai di Syurga. Bala cikgu-cikgu ke ngajar sida iya, Tuhan nuan meri pengerai, meri pengering, engka sida iya bisi pemedis dalam tubuh. Awak sida Tuhan Yesus nadai nanggul dalam sida iya mengajar lebih Apai di Syurga. Nuan meri penemu pemandai ti datai ari nuan, lebih agi pengerindu ti datai ari nuan. Tuhan awak ke sida iya ngajar enggau hikmat enggau penemu ti datai ari nuan enggau pengerindu ti datai ari nuan. Nengah pengidup sida iya Tuhan Yesus bala anak-anak ke dajar tu Tuhan Yesus idup dalam pemendar nuan, idup dalam pengasih nuan, idup dalam berekat nuan. Berekat Tuhan keluarga bala cikgu ke ngajar. Awak ke pengidup sida iya Tuhan Yesus diberekat nuan enggau lebih agi ba hari ti ka datai. Sida iya mega ransing ngagai bela pengawa nuan ukai semina ngajar tang bela pengawa nuan dalam gerija. Kami mega. Nama nuan aja ti besai, ti tinggi, ti mulia dalam pengidup kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami besampi. Amin. Okay, terima kasih ngagai Pastor Ida. Ke menyadi dalam Kristus sebedau kitai deka jauh agi belajar ke jaku Tuhan. Enggau tu ku deka mai kitai ngenduk kepala kitai, kitai deka besampi ngagai Tuhan nyerah ngawa tu ngagai. Ialah ke Roh Kudus iya empu ti ngiring kitai dalam kitai ke deka berati sereta deka ninga, deka nemu jaku Tuhan enggau silik jalai kitai nyerahka pengawa tu ngagai Tuhan. Apai kami di serega Allah Taala ti bekuasa, kami enda ulih mereti, enda ulih nemu jaku Nuan enggau silik. Ninga jaku Nuan enggau lansik enti nadai kuasa Roh Kudus Nuan ti nyaup kami. Nya alai pagi tu Tuhan Jesus kami ngelalu ti kuasa Roh Kudus Nuan ngagai tiap iku nembiak Nuan ke bisi enggau begempuru baka ke pagi tu Apai lang ulih ninga enggau silik, ulih ninga enggau lansik, ulih mereti ke tiap genap leka jaku Nuan Tuhan Jesus ke dikunsi ke kami ba gereja Nuan ba rumah Nuan baka ke pagi tu Apai. Kami nyerah semua awak tu ke jari Nuan Tuhan Jesus. Nuan mungkus semua kami enggau kuasa darah Nuan. Lak ke nadai pikir runding ke datai ari mensia kami. Ke nyelepas, ke ngachau ba maya pengawa kami ke deka belajarka Jaku Nuan. Kami manggai, kami nyerah semua awak tu ke jari Nuan Apai. Di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan ti Allah Taala kami, kami udah besampi. Amin. Ke menyadi dalam Kristus, lebuh kitai beratika rambai jaku kitai ba bulan tu, iya nya gerija ti sama enggau ngambi bagi ngereja juluk ati Allah Taala. Aku nandu baru, rambai jaku gereja kitai sepemanjai bulan tu, gereja ti sama enggau ngambi bagi ngereja juluk ati Allah Taala. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai beratika jaku gereja. Jaku gereja tu iya tebagi ngagai dua, udah dikunsi aku ti enda salah dikingat ku ba pun taun tu udah. Nya alai reti jaku gereja tu keterubah iya nunjukka Alai kitai begempuru tauka bangunan tauka rumah. Lalu dia alai orang Kristian begulai begempuru begelumu enggau sida datai ngagai Tuhan ngadap Tuhan muji Tuhan lalu begulai mega belajarka jaku Tuhan sebaka enggau pengawa ti digaga kitai pagi tu. Kitai datai ngagai rumah Tuhan ti dikumbai gereja. Lalu kitai begulai sama-sama deka ngemesaika nama Tuhan lalu belajarka Jaku Tuhan. Lalu kedua, menyadi gereja tu iya nya pengidup kitai empu. Tubuh kitai empu, kitai empu ti nyadi orang ti arap nya ti dikumbai gereja. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai beratika jaku Paul ngagai orang di Korint, ti kitai beratika ba 1 Korint 3 ayat ke-16, Nya alai ko Paul nyebut munyi tu, Kati kita enda nemu diri rumah Allah Taala lalu Roh Allah Taala diau dalam kita. Ko nandu baru, Kati kita enda nemu kita tu rumah Allah Taala lalu Roh Allah Taala diau dalam kita. Tuhan bisi dalam kitai lalu kitai udah disebut ba dalam Bup Kudus rumah Tuhan. Roh Tuhan bisi ba dalam kitai, reti nya kitai tu gereja Tuhan. Kitai tu rumah Tuhan. Nya alai lebuh kitai tu rumah Tuhan, lebuh kitai tu gereja, kitai tu ti nyadi orang ti arap dikumbai kitai endang iya sekali enggau ngambi tanggungpengawa mela pengawa Tuhan. Munyi ti disebut ba dalam rambai jaku kitai gereja ti sama enggau ngambi bagi ngereja juluk ati Allah Taala. Juluk ati Allah Taala kitai sama nemu juluk ati Allah Taala iya ti deka nyelamatka semua pengidup kitai mensia. Nya alai nuan enggau aku sama diberi tanggungpengawa iya nya mai orang bukai arap nerima Jesus nyadika Tuhan enggau Pengelepas. Nama kebuah laban Roh Tuhan udah bisi ba dalam pengidup kitai? Nama kebuah laban Roh Kudus Tuhan udah bisi ba dalam pengidup kitai ti udah disemaya pia nyadika penyaup ngagai pengidup kitai? Nadai jaku ti disebut kitai munyi tu. Enda ulih. Ba penemu kitai mensia endang iya enda ulih tang ba Tuhan nadai utai ke enda ulih. Amen. Laban ukai nuan ti bejaku tang Roh Kudus ke bejaku ngena nuan. Nya alai lebuh kitai beratika lebuh Jesus ngesuhka sebut iya ngagai bala nembiak iya ti kitai beratika ba maya Jesus udah mati lalu iya mandangka diri ngagai bala nembiak iya ti kitai beratika ba dalam bup John bagi ke 20 ayat ke 22 ngagai 23. Lebuh Jesus ngesuhka sebut ngagai bala nembiak iya, Roh Kudus datai ba dalam pengidup nembiak iya. Nya alai lebuh Jesus bejaku munyi tu, Enti kita ngampun dosa orang, orang nya diampun ari dosa sida, enti kita enda ngampun dosa orang, sida enda diampun. Roh Kudus Tuhan bisi ba dalam pengidup nembiak Iya. Roh Tuhan empu ngarika bala nembiak Iya. Bala nembiak Iya diasuh Iya bejalai. Nya alai enti bala nembiak iya enda bejalai enda madahka pemendar enda madahka berita manah, orang bukai enda ngasaika pengampunan ari Tuhan, orang bukai enda ngasaika berita manah, pengidup sida iya enda dilepas. Nya alai lebuh kitai beratika, lebuh Roh Tuhan bisi ba dalam pengidup kitai dikumbai automatik ba jaku Iban dichampur enggau bansa Roh Putih, automatik. Pengidup kitai nyadi perengka Tuhan, nuan ngaku nyadi perengka Tuhan. Nadai utai ke ulih dikenggaika kitai laban kitai udah nerima Roh Tuhan bisi ba dalam pengidup kitai. Amen. Nuan ngaku udah nerima Roh Kudus Tuhan. Ukai nuan ti bejaku tang Tuhan ti bejaku ngena nuan. Ukai nuan ti melayani tang Tuhan ti melayani ngena nuan. Ukai nuan ti besaksi ke ngagai orang bukai tang Roh Kudus ti mai nuan besaksi ngagai orang bukai. Kristus ti bisi ba dalam pengidup nuan. Amen. Nya alai juluk ati Allah Taala tu patut diperatika kitai baru dikingatka kitai ba dalam pengidup kitai ke nyadi orang Kristian. Iya nya, Jesus ti deka nyelamatka pengidup kitai mensia. Tu meh juluk ati Tuhan. Nya alai ku enda mai kitai macha semina naka ayat ke-10, aku mai kitai macha ari ayat keterubah, kitai meda ba Luke bagi ke-19 ayat keterubah ngagai ke-10. Tu pasal pengidup Sakius enggau Jesus. Lebuh ku macha lebuh ku berati rindu amat meda mayuh amat utai ke ulih dipelajarka kitai ditu. Ke mandangka ati Jesus, ke nunjukka ati Jesus amat rindu ngagai pengidup kitai mensia. Ke mandangka ati Kristus kena merening ngagai pengidup nuan enggau aku secara mensia. Enti Jesus merening ngagai pengidup kitai, kitai tu enda layak. Tang Iya merening kitai nengah pengasih. Enti Jesus merening pengidup kitai nengah pengidup mensia kitai ti penuh laban dosa, kitai tu enda layak. Tang Jesus merening kitai nengah pengasih enggau pengerindu ti bisi ba dalam ati Iya. Aram pemai kitai macha. Kitai macha ba terjemahan kitai empu, kitai tau macha ba dalam ati. Jalai ba bup Luke. Tauka ba dalam Injil Luke bagi ke-19 ayat keterubah ngagai ke-10, Jesus lalu datai ke Jeriko. Jesus lalu datai ke Jeriko tang iya enda bemalam din. Nyadi, di nengeri nya bisi siku orang ke benama Sekius, iya tu kepala orang ke ngumpul chukai lalu iya orang ke kaya. Iya nguji meda sapa orang ke benama Jesus, tang laban orang kelalu mayuh, iya enda ulih meda Jesus laban iya baruh. Nya alai, iya lalu belaga dulu ari bala mayuh lalu niti sepun kayu deka meda Jesus, ke deka mansa. Lebuh Jesus datai ba endur nya, iya engkadah lalu bejaku enggau Sakius, Nurun jampat, Sakius, laban aku enda tau enda diau ba rumah nuan sehari tu. Nya alai Sakius lalu beguai-guai nurun lalu gaga ati ngelalu ke Jesus. Semua orang ke meda nya lalu belabuh mut-mut, ku sida, Iya nyadi temuai orang ke bedosa. Sakius bediri lalu bejaku ngagai Tuhan, Tuhan, aku deka meri setengah ari semua reta tengkira aku ngagai orang ke seranta. Lalu enti aku bisi udah ngakal orang aku deka mulai utai nya empat kali lipat. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Sehari tu pengelepas udah datai ba rumah tu, laban iya mega peturun Abraham. Laban Anak Mensia datai ngambi ke iya ngiga lalu nyelamat orang ke tesat. Nya alai menyadi dalam Kristus kitai ngambi siti tanda tanya sapa Sakius. Ba ayat 2 chukup jelas ti madahka Sakius tu orang ti pengumpul chukai, orang ti kaya. Orang ti kaya ti gawa enggau orang Rome, enggau perintah ti dipegai Rome. Nya alai lebuh ba maya rebak sida tu, perintah ti dipegai menua Rome ba menua Israel, Laban menua Rome tak laban bangsa Rome tu sida tu enda dikumbai kitai nyembah Tuhan. Sida tu nyembah dikumbai kitai nyembah berhala tauka nyembah engkeramba. Nya alai pengidup sida Zakius tu di baruh perintah Raja Rome. Nya alai lebuh di baruh perintah Rome, Rome tu deka ngemansang tauka deka ngemesaika agi perintah iya di menua Israel. Nya alai enggai-enggai sida iya ngaduka. Siti chara ti deka dikena ngemesaika pemansang nya, perintah sida iya ngagai nengah pengawa ngumpul chukai. Nyadi ba orang Israel tauka ba orang Judah, pengawa ngumpul chukai tu chukup dibantah. Nama kebuah? Laban perintah menua Rome ti deka ngemesaika agi perintah sida iya, laban ba penemu orang Judah enti sida iya ngemesaika tu lalu kitai nitihka atur ti dikereja sida, lalu nitih utai ti diasuh sida iya, nengah chukai ti dipupu ari kitai, kitai nyukung pengawa sida ti nyembah engkeramba, kitai nyukung pengawa sida ti nyembah berhala, lalu ba nya penemu orang Judah. Nya alai orang Judah mantah, tang amat pan sida iya mantah, sida iya tetap dipejal. Nitihka nama utai ke diperintahka orang Rome. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai beratika Sakius siku orang ti kaya. Lalu Sakius ngambi awak tauka ngambi keputusan nitihka perintah menua Rome datai ke mega ngambi tanggungpengawa ti enggau orang ngumpul chukai. Nya alai ba penemu orang Judah, orang Judah ti sama enggau ngambi tanggungpengawa tu dikumbai pengkhianat, dikumbai pemberontak, dikumbai enda setia, dikumbai enda tetap ati. Nama kebuah laban ba dalam pengidup sida semina semina berundingka penguntung diri empu. Laban ti kitai beratika orang ti pengumpul chukai tu disebut ba dalam Bup Kudus sida tu dikumbai orang ti penggelakar, orang ti ngambi untung ke diri empu. Sakius temasuk dalam gulungan orang tu. Sakius temasuk ba dalam gulungan orang ti penggelakar. Nya alai orang Judah enda rindu ke Sakius lebuh Jesus datai ngagai rumah, eh, lebuh Jesus datai meda Sakius ba atas pun kayu. Nya alai iya ngasuh Sakius nurun, lalu madah deka diau ba rumah Sakius. Nya alai orang Judah mut-mut nama kebuah. Nya alai pansut ba dalam runding orang Judah ti pelaba ke kitai enda patut laban Jesus ngaku Sakius tu anak Abraham. Anak laban iya tu pan anak Abraham. Ti kitai beratika, enda tentu pikir runding orang Judah bisi munyi tu. Enda patut anak Abraham tau lenyau. Laban ti kitai nyambungka ngagai ayat ke-10 ti kitai beratika lebuh Sakius lebuh Jesus nyebut ngagai Lebuh kitai lebuh Jesus nyebut ngagai Sakius, laban eh, lebuh Jesus nyebut ba mua orang mayuh, laban iya mega peturun Abraham, laban Anak Mensia datai ngambika iya ngiga lalu nyelamatka orang ti tesat. Jesus ngaku Sakius peturun Abraham. Tang lebuh iya nyebut munyi nya, enda tentu pansut ba dalam pikir runding orang Judah. Enda patut anak Abraham tu nemu lenyau. Laban ba dalam pikir runding orang Judah, Abraham, bangsa ti dipilih Tuhan, orang ti dipilih Tuhan, lalu datai ke ba bangsa-bangsa iya menang iya diaku Tuhan. Bangsa ti dikesayau dipilih, lalu ba reti reti pikir runding sida enda patut peturun orang udah dipilih Tuhan tu idup ngereja pengidup ti enda manah, enda patut orang tu idup ba dalam pengidup ti lenyau, pengidup ti tesat, lebih agi Sakius meh nya orang ti dikumbai pengkhianat. Ti enda tetap ati, layak orang Judah mut-mut merening ngagai Sakius. Nama kebuah laban ketegal pengenyai pengawa ti udah dikereja iya? Nama kebuah laban ketegal utai ti udah dikereja iya ke mandang iya ke enda tetap ati dalam iya ke nitih ke Tuhan? Nya alai Jesus agi ngaku iya nuan peturun iya peturun Abraham laban iya peturun Abraham tang iya tesat. Nya alai dah tentu patut ba dalam pikir runding orang Judah. Orang Judah ulih nyebut munyi tu enda patut peturun Abraham Abraham jadi nyau. Menyadi dalam Kristus lebuh kitai berati utai tu selalu nyadi ba dalam pengidup kitai orang Kristian. Munyi ke dipelajar kitai ba minggu ke udah, lebuh kitai udah Kristian kitai selalu ngumbai anak aku pan orang Kristian. Tang kitai enda berati baka ni pengidup iya. Kadang-kadang kitai deka nyama ke sebaka enggau. Penemu orang Judah. Penemu orang Judah ti nganggap turun aa diselamat oleh turun temurun tu ke nyelamatka pengidup sida ti ulih mandangka sida iya enda tesat tang sebenar ba dalam pengidup sida iya udah ngejang ari Tuhan. Nya alai lebuh kitai beratika besai amat reti Jesus ti ngaku iya pan peturun Abraham. Laban Anak Mensia datai ngiga orang ke tesat, lalu deka nyelamatka. Sakius tesat, tang Jesus datai deka nyelamatka iya. Jesus ngaku iya ba mua orang mayuh, laban orang mayuh mut-mut lebuh ninga Jesus madahka deka diau ba rumah Sakius. Utai tu selalu nyadi ba dalam pengidup kitai orang Kristian. Lebuh kitai orang Kristian begulai enggau orang ti bedau ngelala Tuhan, kitai selalu mut-mut. Nama nya begulai enggau orang ti mit kada enda sama ngereja pengawa ti jai. Baka tu penemu penemu orang Judah ngagai Jesus. Engka bisi penemu sida ba dalam ati sida baka tu. Tang ke diperatika kitai Jesus datai laban deka ngiga nyelamatka orang ti tesat. Nya meh gereja ti ngambi bagi tanggungpengawa ngereja ke juluk ati Allah Taala. Iya enda milih sapa orang nya. Iya enda milih sapa orang nya, baik orang nya baka ni pendiau, iya enda milih iya ari gereja ni. Tang siti ke ti diperati juluk ati Allah Taala tu bisi dipegai ba dalam pengidup. Baru-baru tu, kitai melayani ba siti keluarga ba dalam ruang bilik, ukai raban kitai. Ukai raban kitai tang sida ngangau kitai mela. Enti nitihka ati kitai, kitai bisi alasan laban maya nya benung gempuru sel group. Telipun menyadi kitai. Kamu ada senang ke? Ada? Kalau kamu ada senang kita pergi ke tempat ini. Ada orang minta didoakan. Kenapa dia? Kena rasuk. Lebuh kitai ninga kena rasuk nya udah dalam runding kitai tu lama. Dalam runding kitai tu peperangan. Ngambi masa. Tentangan. Nya alai kitai nemu orang tu ukai raban kitai. Kitai mega nemu orang tu sida tu enda begunaka tulung kitai amat. Nya alai juluk ati Tuhan tu patut bisi ba dalam pengidup kitai dikingatka kitai belama ti deka nyelamatka orang ke lenyau tauka tesat. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai datai. Selalu iya kitai ngarap orang nyambut kitai enggau manah, betul? Tang lebuh kitai datai peperangan nyadi tauka beperang dalam roh ti disebut kitai roh pemetang. Datai ke lebuh kitai besampi. Jaku kena nyamai didinga kitai dikangau tang jaku kena nyamai didinga kitai. Enti orang enti kita bulih besemayang ke orang nya, orang di Batu Tujuh digerai magang. Ni jaku orang kita nyebut nyaman agi. Orang ti ngangau tang jaku ke jai ke didinga. Tang kitai tetap mela sida iya, nama kebuah laban kitai ngingatka Jesus. Jesus ke datai ngagai rumah Sakius deka nyelamatka Sakius ari tusah. Sida tu orang Kristian. Lebuh ku nanya kita orang Kristian, orang Kristian. 91 kami udah nyadi orang Kristian. Lama nya 91 udah nyadi orang Kristian. Aku nyadi orang Kristian taun 2008, 2008. Sida tu 91 lama. Bisi niri ke gereja. Tang ba dalam pengidup aku berani nyebut sebaka enggau Sakius. Nama kuasa sebaka enggau Sakius? Lenyau. Tuhan ngasuh kitai ngiga. Nama kebuah aku nyebut lenyau? Laban ba dalam pengidup nyebut arapka Tuhan tang pengarap agi kakang. Nya alai kitai nyebut sama enggau indu nya laban bisi orang udah dulu mela sida iya. Disebut sida iya muai pengaruh sida iya. Laban pengaruh nya dikena sida iya berubat. Laban lebuh pengaruh nya buai ditu inya kena rasuk nadai dikena ngubat agi. Laban lebuh sida iya meda kitai besampi, disampi ke kitai enda kelalu gerai nitih ke ati sida iya. Nya alai ba dalam ati sida iya dikumbai sida iya sampi ke kitai lalu ngetu. Nya alai ringat. Enti orang di sembahyang ke kita tu gerai magang, orang di Batu Tujuh digerai magang. Pengarap kitai enda kekang. Nya alai ku nyebut ngagai bala ke enggau tu, pulai kitai, orang tu udah enda arap. Tang siti utai ke diperatika kitai, kitai udah nunjukka pengerindu kitai ke bisi ngagai sida iya datai ke menyadi ke enggau kitai siku nya, eh ke begulai enggau kitai malam nya. Ka iya nyebut, kami datai enggau ikhlas ngagai kita. Puji Tuhan laban iya berani nyebut nya ngagai sida iya. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai beratika ati Jesus. Ati Jesus ati ti deka nyelamatka pengidup kitai mensia. Nya alai Jesus iya nyelamatka Sakius, Sakius ti dikumbai lenyau, ti dikumbai tesat, ti dikumbai peturun Abraham. Iya empu nyebut iya pan peturun Abraham. Iya ke dilayan kitai pan malam nya, nya pan orang Kristian. Sida pan orang ti arap, tang ketegal pengarap diri kakang, sida enda ulih ngasaika Tuhan bisi enggau sida. Nya alai kitai datai baru. Kitai datai ngagai sida laban kitai deka mai Berita Manah deka ngasuh sida iya ngasaika pemisi Tuhan nya baru ba dalam pengidup sida iya, laban sida iya nganggap utai ke manah pen nya pen sama meh nulung ke sida. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai berati ke dalam kitai ke nyadi ke perengka Tuhan. Anang ngumbai kitai berita ke berita manah tu nyamai. Anang nganggap Kitai nyadi orang ti mela tu nyamai enda. Anang nganggap kitai nyadi orang ti mela Tuhan tu enda ditulak. Kitai megai ba dalam prinsip ti baka nya. Laban ti kitai nganggap kitai ti aaa ngereja ke visi Tuhan tauka ngereja ke nama peneka Tuhan, kitai nganggap kitai enda ditulak. Kitai deka disebut munyi ba dalam jaku Iban. Kecewa lebuh orang nulak kitai, baik ba dalam ruang bilik kitai empu, baik ba dini-dini alai kitai. Nya alai ke diperatika kitai lebuh kitai meritaka jaku Tuhan siti utai ke dipegai kitai, berita manah ke udah disebut kitai. Berita manah tu mesti udah ditemu sida. Berita manah tu patut udah didinga sida. Nya tuju kitai. Iya nerima tauka enda nerima, nya tepulai ngagai iya empu. Tang ti penting, kitai udah madahka berita manah tu ngagai iya. Kitai udah madahka pemendar. Nya alai ditulak tauka enda ditulak, nya dikumbai kitai belakang kira. Tang siti utai ke patut bisi ba dalam ati kitai, kitai ngingatka ati Jesus ti deka nyelamatka pengidup kitai mensia. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai beratika dalam kitai ke melayani Tuhan, kitai ngingat ke lebuh Jesus datai ngagai Sakius. Labuh disebut mega sida tu, aya tu mega anak Abraham. Munyi ke disebut ku tadi, orang Judah enda tentu berunding munyi tu, enda patut Abraham, anak Abraham tu nemu lenyau. Enda patut anak Abraham tu nemu tesat. Dah tentu pikir runding sida iya baka nya, dah tentu pikir runding sida datai ari runding sida mensia ti baka nya. Laban Tuhan pun udah ngaku sida iya tu bansa ti dikerinduka Tuhan, nya alai enda patut utai nya nyadi ba sida tu. Dalam runding sida secara mensia. Nya alai lebuh kitai berati ba pikir runding ti baka nya selalu iya nagang dalam kitai ke. Nusui ka Berita Manah ngagai orang ke ngelingi kitai. Nya alai menyadi dalam lebuh kitai beratika lebuh Jesus nyebut Sakius tu anak Abraham ti udah lenyau. Nya alai ke nya mega kitai beratika orang ti ngelingi kitai. Kitai meda mayuh orang ti ditulak. Kitai meda mayuh orang ti enda diterima nama kebuah ketegal utai ke udah dikereja sida. Berengkah ari orang ke bepangkat tinggi, lebuh kitai beratika orang ke bepangkat tinggi, kitai tu jampat amat mansutka runding kitai sechara mensia. Lebih ke orang ke ba politik, kitai selalu merening, oh, peda pendiau makai duit rayat. Sebaka enggau orang ke nyebut ngagai Sakius, runding orang Judah ti kitai beratika. Sakius empu nyebut ti kitai beratika ba dalam ayat ditu. Lebuh Jesus madahka deka datai ngagai rumah nya alai Sakius lalu beguai-guai nurun lalu ngiga lalu gaga ati ngelaluka Jesus. Semua orang ke meda nyau lalu belabuh ngut-ngut. Ku sida iya, Iya nyadi temuai orang ke bedosa. Nya alai Sakius bediri lalu bejaku ngagai Tuhan. Tuhan, aku deka meri setengah ari semua reta tengkira aku ngagai orang ke seranta, lalu enti aku bisi udah ngakal orang, enti aku bisi udah ngakal orang. Reti nya lebuh Sakius nyadi orang ke pemungut chukai, engka iya enda sedarka pengawa diri udah ngelanggar orang. Laban enti, jaku enti tu jaku ti enda sengaja. Lalu enti nyebut tu laban aku udah ngelanggar orang, reti nya disengaja tang iya nyebut enti aku udah ngelanggar orang. Reti nya enti iya udah ngelanggar orang maya nya utai nya enda disengaja agi. Nya alai lebuh kitai beratika ba dalam kitai kadang-kadang kitai selalu amat ngakim kadang-kadang berengkah orang ke tinggi nyentuk ke ngagai baruh. Bala kitai meda ba dalam bala politik. Oh peda penyamai iya ingin idup. Peda pemayuh utai ke dikemisi ke iya ngelakar duit kitai. Peda nuan inya gawa ba opis. Baru pangkat ke baka nya udah ngena utai ke manah amat. Ngelakar nya kada enda resuah. Sebaka enggau perening orang Judah ngagai Sakius. Sedangka Sakius ngaku, Enti aku udah kala ngambi tu orang tauka ngelakah. Nya alai Sakius enggau baruh ati lebuh Jesus deka datai ngagai iya. Nya alai siti utai ke diperatika kitai ba dalam kitai ke ngereja ke peneka Tuhan tauka ngereja ke juluk ati Tuhan, kitai ti sama enggau ba ngambi bagi ba dalam tanggung pengawa. Kitai enda milih sapa orang nya. Laban kitai enda nemu enggau lebih dalam baka ni pejalai pengidup iya. Kadang-kadang orang nya ditulak ketegal utai ti enda dikereja sida iya. Kadang-kadang orang nya ditulak ketegal utai nya ukai dikereja sida iya lalu ari jaku orang bukai. Mayuh utai nya nyadi. Lalu lebuh kitai udah ninga sida tu ditulak, kitai lalu ngelamat ngujungka kitai enda ulih merintah nginjil madahka Berita Manah sida. Nama kebuah? Laban kitai takutka sida iya. Laban kitai takut diperening orang, kitai enggai ke dikumbai orang sama. Lebuh kitai begulai enggau sida tu sama nya ka kitai. Dalam runding kitai lagi aku dikumbai orang sama enggau sida. Aku kadang-kadang berapa kali begulai enggau orang duduk ba kedai body, ngirup ba kedai body. Bisi mah aku berunding laban orang ke enggau duduk nya orang ke main body. Enti orang tu meda anang-anang ngumbai aku sekali enggau orang ke main body. Tang lebuh begulai enggau sida duduk dia, biasa aja kitai nya begulai manah. Kadang-kadang begulai enggau orang ke disebut orang ke diperening orang enggau mata singit ke kitai begulai enggau orang di pasar. Dalam runding sechara mensia anang-anang orang agi ngumbai aku tu begulai enggau sida ngereja utai ke enda manah. Tang lebuh kitai ngambi keputusan, kitai muai ke tauka utai ke nagang kitai ke mai kitai ulih begulai enggau sida. Sebenarnya kitai udah ngaduka kaul ti chukup manah enggau sida. Nya alai sekali lebuh bisi siku. Iya ke endang selalu begulai enggau aku. Ari jauh iya ngangau, Haleluya! ku iya. Ulih aku besemaya enggau nuan? Aku tu jai amat nah, disaut aku. Aku dalam runding aku iya tu beduan ke ngelese tauka bebendar. Jesus datai ngagai orang ti bedosa aku madah ngagai iya. Tua tu sama bedosa. Jesus rinduka kitai. Besemayang meh iya ngaku nganu iya. Nya alai mayuh cherita iya enggau aku. Nya alai lebuh iya datai ngagai siti gereja ka iya. Lebuh iya datai ngagai siti gereja lebuh iya masuk tai nadai dikelalu ke orang. Puji Tuhan laban kitai lebuh maya gempuru hari Minggu bisi orang ngibun ba mua pintu kitai ngelalu ke orang ke datai. Beguna amat pelayanan kitai. Pelayanan kitai tu pelayanan ti chukup ngelantangka ati orang ngenyamaika ati orang. Nama kebuah laban lebuh iya bejaku ngagai aku, lebuh aku datai ngagai siti gereja enda dikeibuh ke orang ke. Engka meda aku tu jai amat. Lebuh ku beratika jaku iya, endang iya amat. Nya alai lebuh iya sekali ngagai Bintulu, iya pulai enggau aaa ibu iya datai ngagai siti gereja. Datai ngagai gereja aaa lebih kurang gaya kitai. Bisi nyambut tetamu nyamai amat pia lebuh orang bisi nyambut kitai lebuh kitai datai. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai berati ke dalam kitai ke ngereja peneka Tuhan tauka juluk ati Tuhan siti ke patut bisi ba dalam diri kitai. Kitai enda perasangka. Kitai enda perasangka ngagai orang ti ngelingi kitai kadang-kadang utai nya enda dikereja enda digaga orang. Sebaka enggau orang Judah ti merening ngagai Sakeus. Amat pen Sakeus tu ngambi tanggung pengawa. Ti begulai enggau orang Rome, perintah Rome. Disebut ba Nehemiah tang pengaku iya empu enti aku bisi. Nya alai lebuh kitai berati ke ba dalam jaku iya ditu. Enti aku bisi udah ngakal orang. Iya empu enda sedar enggau iya bisi udah ngakal orang. Nya alai menyadi dalam Kristus lebuh kitai ngerejaka peneka Tuhan. Bepegai ba dalam chara Tuhan tu, iya ke datai ke deka nyelamatka orang, iya ke ngiga orang ke tesat. Enggau ati iya ke deka orang nya diselamatka, kitai ulih ngereja ke semua peneka Tuhan nya. Nya alai menyadi dalam Kristus ku ngingatka kitai baru tauka nandu ngagai kitai baru, kitai tu gereja Tuhan. Kitai tu rumah Tuhan. Nuan enggau aku rumah Tuhan. Laban Roh Tuhan bisi ba dalam pengidup kitai, Tuhan nya nyadika penyaup ba dalam pengidup kitai. Roh Kudus Tuhan nyadika penyaup. Reti nya pagi tu, nuan enggau aku sama enggau ngambi tanggung pengawa mela pengawa Tuhan. Nama pen pelayanan ke ulih dikereja nuan, nya nibuh kitai ngira. Tang enti diperatika kitai, nuan sedia deka enggau ngambi bagi ba dalam tanggung pengawa. Enti kitai bisi pemeri ba dalam bekunsi, kitai bekunsi. Enti kitai bisi pemeri ba dalam kitai ke belagu, kitai belagu. Enti kitai bisi pemeri ba dalam kitai ke meri ngagai pelayanan Tuhan, kitai meri. Enti kitai bisi pemeri dalam pemeri kitai ke konseling orang, kitai konseling orang. Enti kitai bisi pemeri ba dalam pemeri ti bukai ke enda disebut aku, kitai ngena iya nyadika perengka. Laban genap iku kitai ke nyadi orang Kristian, ke nyadi orang ti arap, kitai nangi udah. Diberi Tuhan pemeri ungkup ke kitai diri empu. Nuan enggau aku bisi pemeri, aku bisi pemeri ke aku empu, nuan bisi ungkup ke nuan empu. Tang kadang-kadang kitai enda ngasai pemeri nya bisi ba dalam kitai. Kitai enggai ngena iya. Kitai selalu ngumbai kitai enda ulih, betul? Kitai selalu ngumbai kitai enda ulih. Kitai selalu ngumbai kitai enda nemu. Kitai selalu ngumbai kitai takut. Tang lebuh kitai beratika, lebuh kitai nanya ngagai Tuhan, nama pemeri ke bisi ba dalam aku Tuhan, kitai nguji ngena iya. Enti orang minta kitai besampi, kitai besampi. Kadang-kadang kitai enda nemu kitai bisi pemeri besampi ke orang gerai. Tang kitai enda kala nguji iya. Kadang-kadang kitai bisi pemeri ti ulih enggau orang bemain muzik tang kitai enggai nguji nama kebuah laban kitai selalu ngumbai kitai enda ulih. Nya alai kitai mesti nemu macha nama pemeri ti bisi ba dalam pengidup kitai. Kitai betanya ngagai Tuhan, kitai nanya ngagai Tuhan. Nama kebuah laban nya meh dikena kitai mela pengawa Tuhan. Kitai tu gereja Tuhan. Nuan enggau aku gereja Tuhan. Nya alai gereja Tuhan ti sama enggau ngambi tanggung pengawa ngereja ke visi Tuhan. Visi Tuhan nyelamat orang ti ngelingi kitai. Nya alai pegai tanggung pengawa kitai ba dalam hidup kitai ke nyadi orang Kristian. Ke aku enda mai panjai ngagai kitai ke enggau aku ke mai kitai bediri sekali agi kitai belagu. Kitai nutup ke gempuru kitai tu enggau siti lagu. Ke minta bala pemusik. Ke minta ke ngiring lagu ditu. Kitai belagu madahka pengasih Tuhan. Pengasih Tuhan sebaka mai sungai ti nyelamatka pengidup kitai mensia. Amen. Nya alai Iya datai ke dunya meri Anak Tunggal Iya. Lalu kitai tu menyadika perengka Iya mega. Ke mandangka pengasih Iya. Ke ngenataika pengasih Iya ngagai pengidup orang bukai. Nya alai kitai ngambi siti lagu nyadika sampi kitai. Pengasih Nuan Tuhan baka ai sungai. Pengasih Nuan Tuhan baka ai sungai nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama Nuan Tuhan meri aku pengerai. Nyentukka ai mataku. Nama pen penanggul kitai ti bisi ba dalam ruang bilik kitai, ba pengerai kitai, kitai madah ngagai Tuhan laban pengasih Tuhan ti chukup besai. Pengasih Tuhan ti ulih ngeraika kitai, pengasih Tuhan ti ulih nyaup kitai. Nya alai pagi tu kitai besampi ngagai Tuhan. Kitai besampi nyerahka semua ti kena nekul-nanggul ba dalam pengidup kitai. Ke kitai besampi ngagai Tuhan. Ke kitai tau terus belagu. Tuhan, Nuan nemu ati kami. Nuan meda pejalai pengidup kami. Nuan Tuhan ti meresa ati kami, Apai. Tuhan Nuan nemu pengelemi kami. Nuan nemu pengurang kami. Nuan nemu pejalai pengidup kami setiap jalai kami. Nuan ngemata, Tuhan. Tuhan ti pagi tu. Kami bisi limpang ari jalai Nuan. Kami bisi tepejuh ari jalai Nuan Apai. Tuhan ngiring kami pulai baru. Ingatka kami Tuhan Jesus. Pengasih Nuan ti chukup besai ngagai pengidup kami. Tuhan, pagi tu mega Apai ti bala menyadi kami bisi datai ke mai penanggul ba dalam pejalai pengidup sida. Tuhan Jesus ti diasaika sida chukup berat Apai. Tuhan pagi tu Nuan ngelawa sida enggau kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan Jesus. Nuan ngelawa sida ti mai pengelepas ngagai sida. Nya alai pagi tu Tuhan Nuan negu setiap ati sida. Nuan bekereja ba dalam setiap penanggul sida nya Apai lak ke dilepaska ari pengidup nya. Ti bisi masalah ba dalam ruang bilik, Tuhan ti ngatur ngadu ruang bilik lak ke bisi pemaik ba dalam ruang bilik. Ti bisi masalah pengerai ba dalam jalai pengidup sida, baik ba dalam diri sida. Pagi tu mega Tuhan Jesus kami besampi, kami ngelaluka ke Tuhan kuasa Roh Kudus ti bekereja. Kuasa Nuan enggau Tuhan ti bekereja, ngeraika Tuhan semua pemedis penyakit ti bisi ba dalam perengka tubuh nya. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami besampi, kami perintah semua pemedis penyakit nya lepaska ari sida mega Apai. Tuhan ti bisi mega Tuhan bisi penanggul ba dalam pejalai pengidup ke bukai mega Apai ke enda ulih disebut kami. Tuhan ti pun pemaik, Tuhan ti ngelepaska enda semua utai ke tebul nanggul nembiak Nuan. Tuhan kami ngingatka dalam jaku Nuan, berkah nya kami ti ada, nyentukka kami ke tuai, nadai kebuah kami buban. Tuhan Nuan ti nyadika pengidup kami, pemanah Nuan Tuhan ti enda kala berubah ngagai kami. Tuhan kami bepegai ba dalam jaku Nuan nya Apai. Tuhan ke pengerahka semua raban nembiak Nuan, gereja Nuan ke bisi enggau begempuru pagi tu Apai. Tuhan kami besampi. Tuhan ke nengah jaku Nuan ke udah dikunsika kami. Kami ngingatka Tuhan pengasih Nuan ti chukup besai. Pengerindu Nuan juluk ati Nuan Tuhan Jesus ti deka mai semua orang arapka Nuan Apai. Kami tu meh nyadika perengka Nuan, gerija eklesia Nuan kali Roh Nuan diau ba dalam pengidup kami. Roh Kudus Nuan ti bisi ba dalam kami. Nadai ati ti takut, nadai ati ti enggai, nadai ati ti madahka diri enda nemu, nadai jaku nya Tuhan. Nya alai kami nemu ketegal Nuan ti bisi ba kami, kami nemu ketegal Nuan ti ngena kami Apai. Nya alai pagi tu lah ke gereja Eklesia nuan di menua Seratok tu Apai. Semua nembiak nuan ti bisi ba gereja tu Apai, berani ngereja ke pengawa nuan Apai. Tuhan nengah semua pemeri ti diberi nuan ngagai tiap kami. Tuhan Jesus terima kasih laban nuan bisi enggau kami. Nuan ngelawa kami. Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Kami ngamatka jaku nuan ti nyebut dua tiga iku begempuru dalam nama nuan. Tuhan, Nuan bisi enggau kami. Kami ngasaika Tuhan pemisi Nuan. Roh Kudus Nuan udah nyaup kami. Tuhan, berekatka semua nembiak Nuan ke bisi enggau gempuru pagi tu. Dalam semua pejalai pengidup sida ke mua, sida iya ngasaika saup Nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus Nuan sekali agi. Ari pun gempuru kami nyentukka penemu, Tuhan udah enggau kami. Pemulai kami ari gereja Eklesia Nuan. Tuhan ti ngiring kami. Tuhan ti menyertai kami. Semua pelayanan kami ba sepanjai minggu tu Apai Tuhan ti merekat Nuan ngena semua kami nyadika perengka Nuan. Terima kasih Jesus. Di dalam nama Nuan tu Jesus kami dah besampi. Amin. Ke Tuhan Jesus merekat ke kitai semua. Gempuru kitai ngaga Tuhan.